Nibagambira abantu abo ngu mubareebe munonga. Naanye tinyine bingi munonga, naanye naabareetera omutwaro gwa 1 million aha mutandikireho, kandi mbashaba ngu mumpeho n'ekitookye kimwe ky'10,000 eki muransiimire kyona. Mwebare munonga, rukundo egumeho. Mbwenu ntakeetsire woman MP, chairman waitu wa LC5, yaba ari aha mirimo, nanimanya ei yaba ari na RDC, ninja kuhinduramu protocol, mbaikirize nabo bagambe, batugambire eki barikuheereza, reero tugyende omu maisho. Obu otariho bakweta Musa, ngu niiwe Saabakunzi Musa. Hati Musa. Webare, Honorable Minister. Mutusaasire nyowe na RDC twakyerererwa, kandi minisita nakimanya twa turi Fort Portal ahabw'okuba emirimo ei twanitukora n'eya district, konka ebyakorwa byona nimbimanya. Kandi mwebare ekintu eki twatandikire, nashemererwa. Muteerere Ruhanga engaro z'amaani, z'amaani munonga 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 munonga, ahabw'okuba oku tube nitukipuraninga nikwo kyarigamu. Mbwenu niinyenda kuteerera omu bigambo bya minisita. Ekyatweta aha, nitwenda esente, tariho kindi. Oriimuka tuhe esente ezimuratuhe zoona niza kwombeka. Itwe nka district, chairman ou nansigireho yagamba, Honorable Jovurini, konka nituija kubaheereza eshaho 20 za siminti. Kandi nyowe nka ishe abakunzi, ebi mbe nakozire ni bingi, nyine n'50,000 cash. Omugyenyi waitu omukuru w'eriizooba owaija ajwekire mukuru w'eihanga, minisita waitu omukundwa kandi member wa paramenti w'omwanya ogu, members ba paramenti mwena abari aha, abantu mwena abari aha, assalamu alaikum. Niinyenda ngu munkwase tuteerere ow'ekitiinisa munonga Purezidenti engaro z'amaani. Omugyenyi mukuru, webare kwija. Abanyaisingiro turi abahagizi ba NRM, abanyaisingiro nituteera 94% omu bya NRM. Mbwenu webare kwija omu izina rya Purezidenti. Honorable Minister, twenda kukusiima. Munkwase tuteerere minisita waitu Honorable Rwamirama Bright engaro z'amaani. Webare kutujwekyera gye, webare kupushinga. Nitumanya ngu ebi byona biriho habw'okuba okozire omurimo gw'amaani. Mbwenu obutumwa nyowe nyine bukye, niinyenda kubahisaho obutumwa. Omwami wangye Engineer Moses yampa 1 million ngiina aha cash eyi yabatwerera, kandi nanye omu bukye bwangye naza kwerondamu 30,000, nayo ngibaheereze ntakarugira aha. Mwebare munonga, mureke twombekyere eihanga. For God and my country. Mbwenu Honorable Rauben ari naitwe owa Isingiro West, tiyabaasa kwija aha, aine omurimo ogu yaza kukora, yaza Egypt, konka yayohereza message aha simu yangye, 1 million, ninja mugyakire, mumpereze receipt, mugite omu maziina gye. Mbwenu naza kweta munyanyazi Kireya, woman MP, abagambire, nanye mbagambire ebyangye, nyete omugyenyi mukuru, twigure orubuga, ebintu ebi tubiguze tubimareho. Webare, Honorable Minister, okumpeereza chance ngu nanye ngambeho. Abanyisinziro n'abagyenyi baitu mwena abari aha, Mukama nabakunda. Assalamu alaikum. Nashemererwa munonga okubashanga hamwe, bare kwija. Konka ntakagambire, munyisize ntwara omugisha ogu ogw'okwakira abantu bakuru boona baija aha. Owekitiinisa Honorable Minister Kahinda Otafiire, webare kwikiriza kwija kuba omugyenyi mukuru waitu. Abeebembezi b'ediini ba district kazi mwena nk'oku babanjura, abeebembezi ba Supreme Council mwena omu bitiinisa byanyu, abagyenyi boona abato n'abakuru, mwebare kwija. Kantwara omugisha ogwo gw'okusiima community y'abasiraamu omuri Isingiro okubaasa kutebeekanisa ekintu nk'eki. Irwariro eryo nituryenda kandi nimanya ngu n'obu barabe baritiire aha foundation body ya Muslims, irwariro eryo n'eryaitu twena nk'abanyisingiro na n'abandi abakubaasa kuhikaho. Tikwe? Ninga nkikwasire kubi? Mwebare kukikora, turi naimwe omuri byona. Erizooba ti izooba ry'okuha speech, mbwenu nanye naija kwombeka. Nanye nareetaho omuganda ogw'emitwaro 100. Tiyo miliyoni 1. Kandi mbaire ndi naimwe murikutebeekanisa, mbaire nabugaine akakiiko, organizing committee eyebembirwe Owesinisa Makumbi, bakaba biizireho Kampala, nabatwara aha paramenti, nabanjurira parliamentary forum y'abasiraamu. Bagyenzi bangye ba member ba paramenti abasiraamu abarikwebemberwa Honorable Asmani Basarirwa. Nimumumanya? Mbwenu emirimo ebire mingi tibabaasa kwija, konka bagize ngu nibaza kutuheereza itafaari erya miliyoni 2. Ahandi nimbasiima, mwebare munonga, kandi ekyeraho kugamba bingi, ekikuru tureete sente twombekye n'ebintu ebiri aha nituza kubigura. Mwebare munonga. Mbwenu basebo na banyabo, ekyokubanza ninyenda kusiima abebembezi b'abasiraamu omuri Isingiro kandi na Muslim Supreme Council ahabw'okuteekateeka okureeta irwariro omuri Isingiro. Ebyo ti byangye, ninyija kubiranga bwanyima. Ebyo nja kubiranga bwanyima. Hati okureeta irwariro aha n'irwariro ry'entunguuka, n'irwariro ry'abantu aba boona. Nimbashaba tukwatanise tubateerere ki omu ngaro. Hati basebo na banyabo, ninyenda ngu mukimanye ngu irwariro eri owateireho omusingye gw'okubanza ni purezidenti. Akatsiga yatutandikiraho omusingye. Emyaka 9 egyo hakabamu kusiraana. Tukaba twizire aha ntaaha naimwe kuruga omu kubanza na hati, nambwenu mwaza omu bitabo byanyu omu nyowe nimpa. So mbwenu erizooba twija kumariira irwariro eri. Omu bipapura ebi mwampaire mukanshaba ngu nyete purezidenti. Kwonka timwataho ekiro, purezidenti kuba kumweta bahandiika ngu otuheereze ekiro ekiri convenient. Kwonka purezidenti tiyaba mubi, ekiro kyanyu yakirespectinga, yayohereza ow'okutujwekyera kwija kutwakiira. Mbwenu niinyenda kubashaba basebo na banyabo, orugyendo oru orutwatandika twine kurumariira. Bajeti ei mwampaire aha kihandiiko kyanyu mukaija omu ofiisi yangye eka eri miliyoni 25 kumara ekizimbe eki. Kwonka ekizimbe kyonka ti irwariro. Twine kuteekateeka furniture n'ebindi ebyoma eby'okukozesa. So mbwenu murekye tumare ekizimbe kandi mupuraninge gye orugyendo rukiriho. Niinyenda kutwara omugisha ogu nsiime omwami Kariisa, munywani wangye owa TV, owa Salama TV, kandi otaaha natuyamba omu mirimo yiitu y'entunguuka omuri Isingiro na Mbarara na Greater West. Munkwatse tumuteerere omu ngaro. Omwami ogu akoriire Ruhanga, yakorera ebintu, yakorera abantu. Ahabw'okuba nkanye nka MP w'Isingiro, nka minisita wanyu, naruga ntamusiimire nimba namburyamu z'amaani. Nyamitanga tukaba tumwine, aha mpaha tumwine, tihaine ahu ndikuza ntakamushangaho. N'emikoro eyaitu ey'Abakristaayo n'Abakristo naagizamu. Mbwenu omuntu ku afa bagira ngu akatsiga ki? Tibagira ngu akarya ki? So Omwami Kariisa, contribution yaawe is felt. Mbwenu basebo na banyabo, niinyenda kubarabura. Ku turikwija aha mikoro ya fundraising, haine abantu abarikwija agura ente, ente value yaayo ni miliyoni 2. Aheereza 1.8, ente agitwara. Egyo ni fundraising nari fund-roaring? Omushaija mukuru nka Rwamirama aija agura ente miliyoni 2, ente n'eya miliyoni 2 agitwara. Hati waakora fundraising, it is zero. Ku nooza kugura ekintu, yongyeraho bakureebe ngu wagira ki. Kandi akazindaaro aka tinkwija kukarekura. Abareeta esente aba twine kukora fundraising, not fund what? Fund roaring. Nyowe ezindi kwija kuha, nimwija kuzireeba, ahabw'okuba nyowe tinkabaire. Ninza kukora total sum ebi ndakore nziteho aha ekitore, kandi tinkwenda kugyenda n'eibanja. Nze mwetegefu. Mbwenu eri izooba ti ryangye, kwonka n'eryangye ahabw'okuba niinye MP, kandi niinye naaza kwakira omugyenyi mukuru omu iziina rya bagyenzi bangye ba MPs abari aha n'abeebembezi ba gavumenti abari aha. Honourable Kahinda Otafiire, muzeeyi okumutoorana haine ekigyendererwa, ahabw'okuba General Kahinda Otafiire wa byafaayo mu struggle yaffe. So, Honorable General Kahinda Otafiire, when Mzee told me that you are the one coming, I knew he was respecting the Muslim community here for their contribution on our party and in liberation of our struggle. So, mbwenu niinyenda kutwara omugisha ogu, nkwete my senior colleague General, ogambireho abantu aba, nkukwatse, twigure fundraising, ebintu tubimareho. Naye bw'anaaba ajja wano, nze naleese 5,000,000, ngenda kuzimara kuziteeka wano, ate sigenda kutwara kintu kyonna. Ninja n'omuganda gwa 5,000,000, ninza kuziguza ebintu ebi, oba ninza kuzibaha, kandi tihaine ekindi atware. Webare murumuna wangye Bright Rwamirama, abasiramu bagyenzi bangye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mbwenu nyowe ekinkubagirira ngu ndi omusiraamu, aharw'okubanza ninshoma ediini ey'Abakristaayo, aharwakabiri nshoma ey'Abakaturiki, aharwakashatu nshoma ey'Ababungumwema, aharwakana nshoma ey'abakuteera ensaasi, aharwakataano nza omu muzigiti, aharwamukaaga nza omu ba Seventh Day, aha Sande mpuumura. Ekinkukorera ekyo n'okugira ngu abo abantu boona abakushoma ediini ezi zoona, Ruhanga owabahangire n'oha? Kuri noogira ngu naabanga, akaabaire yaabaitsire. Mbwenu Mukama yabampaire ngu mbebembere, nshemereire kuba owaabo boona. Omusiraamu ku arambugane, amanye ngu yaabugana omusiraamu mugyenzi we. Omukaturiki ku arambugane, amanye ngu yaabugana omukaturiki mugyenzi we. Omukristaayo ku arambugane, ahuumure omu mutima, amanye ngu yaabugana omukristaayo muki? N'obu abafumu abamwe kugira ngu n'aba Sitaane, ebi bya Sitaane Ruhanga nka niwe yaamuhangire, nyowe Sitaane ku araabe atakamubingire, nyowe ninfa ki nawe? Abakuteera esaasi oba n'eza Sitaane oba n'ez'oha, ebyo n'ebyabo. Aha rutuura murari nkahi? Murekye kucwerana emanja mukiri omu nsi omu. Ahabw'okuba ku noogira ngu abamwe Ruhanga naabanga, akaabaire yaagizire ata? Ijo nkaba ningamba n'abaana b'Abataburiiki, bangira ngu aha ngu baba nibarwana jihaadi, manya nibagira ki, manya. Naaba nti murekye kwepanga, murekye kujuma Ruhanga. Ruhanga n'ow'amaani, ow'amaani takwenda, takukozesa mahe amapangise. Akabatuma ryari ngu muze kumurwanirira? Ruhanga yaata eki atakwenda naagira ata? Naakishanguraho. Kwonka eki ndikwenda Abasiraamu bagyenzi bangye, twege kurwanirira Obusiraamu. Twege okurwanirira Obusiraamu. Nambwenu Deputy Mufti, nyekiro haine abanteerire bakangira ngu hariho abakwenda kuguza ebintu by'Abasiraamu. Ngu hariho abakwenda kuguza ebintu by'Abasiraamu. Ngaaha. Ebintu by'Abasiraamu n'eby'Obusiraamu ti bya muntu. Iwe gyenda ogambire mukuru waawe, muteese n'abu obaire enshonga nabo. Hatagira owakwata aha kintu ky'obusiraamu ngu nakiguza. Baije ngu nibenda kuguza omuzigiti, omuzigiti niguguzibwa? Reka abantu ka barengyesereza ka baine abantu bakutiina nibenda kuguza omuzigiti. Nga kandi aho nanye aho nanye ninanga ninjwara nanye ninzamu nanye orwo orutaro nindurwana. Mbwenu niinyenda kubasiima abantu b'Isingiro. Eri ti irwariro ry'Abasiraamu. Siriimu neekwata Abasiraamu bonka? Orukororo shi? Okwirukana shi? Ka shi eirwariro niriragurira eirwariro omubazi ngu manya ngu ogu n'Omusiraamu, ogu n'Omukaturiki, ogu n'Omukristaayo? Eri n'eirwariro ryaitu twena. Ibara muntu ateho. Kwonka ori Omukaturiki waafutaarira hariya, first aid batakakutwire mbarira omu hospital nanka, nibakubaza nkahi? Kandi waahika aha, eirwariro tirikugira ngu ogu n'Omukaturiki nainga n'Omukristaayo nainga n'Omusiraamu nainga taine diini, nibakuragurira nootunga noija ori omurwaire. Omu irwariro noija kwijamu nk'omurwaire torikwijamu nk'Omusiraamu. Torikwijamu nk'Omukaturiki, noijamu nk'omurwaire. So mbwenu Abanyankore bagira efumu ngu eihamba rigira rita? Eihamba rigira rita? Mbwenu ibara muntu eki aine akiteho. Kandi araabe aine esente omu nshaho yaazigarurayo, Ruhanga omu nshaho naareebamu. Nyowe ka mbagambire iwe ku oraasherekye okazigarurayo, Ruhanga omu nshaho yo naareebamu. Nooza kuhikayo nooshanga yaagizire ata? Yaaziihiremu. Emikoro ya Ruhanga torikubaasa kugyetegyereza. Naayenda oku arikubaasa kuzikwihaho kandi akazikwihaho kandi okasiima kandi okamutsiibira amaju okamwebaza yaamara kuzikwihaho. Mbwenu ekyo tinkwenda ngu kihikyeho. Murekye tweheyo, tuheyo esente tukorere eirwariro ryaitu, ti eirwariro ry'Obusiraamu. Abaritandikire n'Abasiraamu kwonka n'eirwariro ryaitu. Ekyo niinyenda ngu mukyetegyereze. Reero hariho abataaha nibahakana ngu manya aba n'Abasiraamu, manya aba n'Abakristo, manya aba. Nyowe ninza kuza omu Busiraamu bakangira ngu nyature emirundi eshatu, ebintu bishatu. Ku ndikwikiriza Ruhanga omwe, kandi ku ntariramya Ruhanga ondiijo. Ku ndikwikiriza Nabbi Muhammad nk'omutume wa Ruhanga, kandi ku ndikwikiriza Nabbi Isa bin Mariam nk'omutume wa Ruhanga. Nabbi Isa bin Mariam ni Yesu Kristo mutabani wa Mariamu. Hati ku nkuhurira nimugira ngu imwe timuri Nabbi Isa ni Yesu Kristo. Hati imwe abakugira ngu imwe muri Abakaturiki manya ngu muri nanka, imwe timuri Basiraamu. Ku oriyo noikiriza Yesu Kristo ou Abasiraamu bakwikiriza, ebyawe byakoma nkahi? Nikwo kushanga Abakristo n'Abakristaayo bagira ngu nyowe tinkuza mu kereziya, tinkuza mu kanisa. Ekanisa n'ekigambo ky'Oruswahili ekirikumanyisa ekereziya. Ekereziya n'ekigambo ky'Orugriiki n'Orulatini ekirikumanyisa ekanisa. Omu Rujungu ekanisa nibagyeta ki? Kasha ekereziya nibagyeta ki? Mbwenu ebyanyu. Ebyo tibinshobera. Ku muriyo mutakubyetegyereza mubirugyeho mubikwatse ahansi. Murwanire ebi mukwetegyereza. Mutaitanira ebi mutakumanya. Mwaba mutakubimanya mubibuuze. Mbwenu musiime Purezidenti Museveni owaatandikire omusingye gw'eirwariro eri. Tiyaabarekyerera. Antumire ngu mbareetere ogundi omuganda gw'okwongyereraho miliyooni 30. Nzizi.